Minister di Labor ta trahando riba cambionan den nos leynan laboral den nos Codigo Civil. Prome cu dicidi di yega Parlamento a sinta na mesa cu diferente sindicato y dunador di trabou. E cambio di ley ta un proceso cu mester ta bon studia pa por tin e miho impacto riba tereno laboral aki na Aruba. Ta asina ku ta trata kambionan di e leinan laboral na e momentonan aki, di e arbeidsovereenkomstennan, kontraktonan laboral ku tin aktualmente, i den e kambionan di e Kódigo Sivil presentá na e momentonan aki na Hulanda, pa ta den hopi konkordansia ku esun hulandes, vários kambionan a bin padilanti. Den e setting di e tripartit, na unda bo tin representantenan di dunadónan di trabou presente, representantenan di trahadónan presente, komo sindikatonan, Huntu ku gobièrnu ta trata na yega na konsensus riba e kantidat di puntonan ku ta wòrdu tresí padilanti, na benefisio naturalmente di e trahadónan, dunando e protekshon nesesario di e trahadónan, pero tambe e sufisiente fleksibilidat na e dunadónan di trabou pa asina bo tin un produkto final ku ta aportá na mas produktividat riba e merkado laboral. Productividad y mas participacion den esun cu no ta participa den mercado laboral activamente ta necesario. Ta importante pa un trahador conoce su balor y e importancia di ta participe positivamente den e parti laboral di un pais. Un reunion mi mester bisa a bai hopi efisiente. Na e momentonan aki e diferente organisashonnan lo bai bèk den nan seno i mira e kambionan ku nos a bin pa proponé den e Kódigo Sivil. Nos lo ta risibiendo kontestanan di e kambionan aki dentro di poko di parti di diferente organisashonnan i for di esei lo sali un kontesta òf lo sali un konsensus pa bai Parlamento i trata e kambionan di leinan aki. Un reunion sigur a bai den bon ambiente. Nos haya diferente preguntanan di parti di e organisacionnan presente. Tabatey presente San Nicolas Business Association, tabatey ATIA, tabatey AHATA, cu ta representa e dunadornan di trabou, y di parti di sindicatonan tabatin na mesa FTA, sta y tambe SEPA. Como toehoorders na e vergadering aki, Banco Central tambe tabatey presente hunto cu Camara di Comercio, kendenan tambe a participa na e reunion aki pa asina por mira e efecto cu e cambionan di leynan aki por tin eventualmente riba nos economia, riba e mercado laboral, riba e comercio en general, pero tambe pa e trahadornan. Awor gobierno lo keda pendiente di tur esnan concerni cu a participa den e reunion y despues cu caba di haci nan investigacion y trece un bista mas amplio pa gobierno lo bolbe reuni y prepara tur cambio pa por presenta esaki den Parlamento.